Baengh orn ndorm mienh muoz-doic, zungv baengh orn nyei fai? Naaiv nor mbuo jiez gorn wuov, zunh bungx muangx gaax mbuo nyei zunh bungx nyei jauv oc, nduov. Da'yietv nyungc nduov, se laengz zingh mienh muoz-doic ih ndorm mbuo yietc zungv aengx duqv nzuonx taux singx dinc, yaac laengz zingh Tin-Hungh nduov, ziux goux mbuo yietc zungv duqv zipv Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Mienh muoz-doic dongh maaih yiem go yiem fatv daaih nziaauc deix yie mbuo mv hiuv nyei yaac laengz zingh oc, laengz zingh mbuo daaih caux jienv nziaauc. Jiex mingh mbuo nyei gong-bou se maaih daaih hnangv mbuo jiex daaih nor oc, Wednesday night, se gorngv mbuo mienh muoz-doic wuov hiuv duqv fai mv haih bieqc lorz haaix nor, nduov, mbuo haih tov mingh naaic nor, Leiz Youz fai Joey oc, nor Ceng Youz, ninh mbuo haih mbuox mbuo, ninh mbuo haih tengx mbuo, bun mbuo haih duqv bieqc mingh caux jienv daux gaux muonz yiem Wednesday night. Ih zanc nor se nduov, yietc muonz naaic, yietc norm Wednesday night naaic maaih nyic faah ziepc nyei lorqc. Se gorngv i hmuangv i hmuangv bieqc nor oc, buatc maaih 15, 16 doix mienh bieqc nor, se tengx duqv nyei oc. Nduov, mbuo zoux leiz-baaix nduov, yietc norm leiz-baaix naaic mbuo daaih zoux i norm ziangh hoc yiem naaiv hnangv. Liuz nor taux Wednesday naaic mbuo aengx, se gorngv mbuo yaac bieqc mingh caux jienv nduov zoux leiz-baaix fai daux gaux muonz naaic, yaac aengx nduov maaih mienh taan Ging-Sou caux jienv, mbuo aengx duqv haiz deix Ging-Sou nyei waac caux jienv oc. Yiem naaic mbuo hnangv naaic se gorngv mbuo caux jienv bieqc nor, yietc norm hitv, yietc norm leiz-baaix mbuo duqv haiz i nzunc zunh doz nyei jauv, Ging-Sou nyei waac yiem naaic. Naaiv se nduov mbuox mbuo oc, jiez gorn 4 mong mingh taux 8 mong, bienx 6 mong nyei dorngx maaih deix, yiem nduov mbuo maaih jauv ndaauv jauv nangv laaix. Jiex mingh mbuox mbuo gorngv เดือน 4 วันที่ 9 naaiv, dongh ba'hnoi hnyangx-ndiev duqv mbenc daaih gorngv nduov, oix laengz zingh gong-mienh wuov norm zipv wuov oc. Liuz nor yie mbuo deix hnoi yaac buatc nduov baengc wuov saa deix nor yie mbuo gorngv duqv dingc mi'aqv, ba'hnoi wuov duqv dingc mi'aqv. Liuz zoux gorngv laaix deix baengc aengx hiaangx daaih liuz mbuo za'naaic dingh mingh, cancel mingh liuz, liuz nzunc nor mbuo buatc nduov baengc saa deix nor mbuo zanc aengx jiez gorn nduov borqv mingh nor nduov oix maaih yiem naaiv เดือน 4 วันที่ 9 naaiv oc. Yiem 5 norm ziangh hoc mingh lorz 4 norm ziangh hoc, tov mbuo mienh muoz-doic nduov haaix dauh maaih buonc zoux gong yiem jiu-baang, mv gunv maaih gong-mengh fai mv maaih gong-mengh, mv baac se gorngv yietc naaiv norm guanh wuov oc, hnangv dorng se hnangv ndau Ceng Youz nyei guanh, ninh maaih nduov caux ninh dorh nzung nyei maaih ziex dauh. Liuz jiex mingh deix yietc guanh guanh nyei, m'sieqv dorn, m'jangc dorn nyei guanh fai deix naaic, zoux gong da'faanh yiemc mienh zoux gong wuov, ninh mbuo nduov duqv dingc daaih, donx hnaangx se weic ninh mbuo oc, mienh muoz-doic. Mbuo ganh mangc gaax, mbuo nyei gong-mienh maaih ziex dauh, yie mbuo faaux duqv deix mbuox nor mv baac nziex caa deix, mv baac deix yie mbuo gorngv muonc mingh naaic oc, haaix dauh maaih mbuox bieqc naaic. Jiex mingh nor nduov, ih hnyangx mbuo aengx dingc jienv oix maaih, naaiv se jiu-baang mienh gox duqv dingc daaih nduov. Yaac lauh haic mbuo nyei jiu-baang mv maaih nduov fingx jiex daaih nyei wuic. Liuz nor mbuo buatc weic laaix mv deix baengc daaih nduov maaih ziex nyungc baeng jienv mbuo. Liuz mbuo buatc mbuo jiu-baang yaac nduov qiemx zuqc nor, mbuo qiemx zuqc Nanc daaih juangc wuov, zoux nyei haac, mbuo gorngv daaih juangc norm hnoi oc. เดือน 4 วันที่ 17 naaic nduov fingx jiex daaih nyei wuic caux jienv nduov benx Easter naaiv juangc jienv lorqc. Se gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo nziex mbuo mv bieqc hnyouv nor, se i norm wuic oc. Naaiv benx i norm wuic gapv jienv bangc naaiv zoux fingx jiex daaih nyei wuic caux jienv oc. Liuz nor mv norm wuic naaiv se benx domh zuangx nyei oc, benx yietc zungv mbuo domh zuangx nyei. Liuz nor yietc zungv mbuo orn hnyouv mbuo yietc zungv daaih caux jienv oc. Liuz nor taux yaac maaih nyanc hopv nyei, maaih nyanc hopv nyei nor yie mbuo duqv dingc ziangx budget daaih nduov. maaih donx hnaangx, mbuo zoux baac leiz-baaix mbuo maaih donx hnaangx nor. Zouv nyanc nyei gong-mienh a'deix nduov, qiemx zuqc mbuo tengx jienv nyei. Yie ganh nduov tengx baeng gorngv, mv baac yie nduov a'deix nduov mbuox mbuo nduov yie qiemx zuqc haaix dauh tengx yie zoux haaix nyungc nduov deix yie nduov ganh tov mbuox mbuo oc. Jiex mingh naaiv se nduov gorngv taux dongh wuov mba'hnoi baav gorngv wuov oc, baav gorngv taux wuov yiem Việt Nam deic-bung ninh mbuo maaih wuic yiem dieh hnyangx เดือน 3 วันที่ 9 mingh taux วันที่ 11, faam hlaax da'juov mingh taux 11 naaic dieh hnyangx oc. Liuz nor mbuo haaix dauh oix mingh nziaauc fai oix mingh caux jienv bieqc wuic, caux jienv hoqc yaac duqv nyei. Mv baac naaiv ninh mbuo se mingh hoqc taux wuov zoux gong nyei jauv oc, ninh mbuo zoux gong-bieiv nyei, goux ninh mbuo jiu-baang nyei gong nyei mienh. Mv baac haaix dauh dongh wuov oix bieqc caux jienv yaac duqv nyei, ninh mbuo encourage mbuo mingh nziaauc caux jienv. Liuz nor borqv jienv naaic mingh, baav gorngv dongh wuov yiem Taiv deic ninh mbuo yaac maaih domh mienh wuic oc. Mbuo gorngv wuov domh mienh wuic. Baac naaic liuz se gorngv haaix dauh oix nziaauc mingh Taiv deic nor, yaac mingh wuov bieqc ninh mbuo domh mienh wuic caux jienv oc. Naaiv nor wuov ih ndorm nyei mbuo zunh box nyei jauv se mbuoqc naaiv. Aengx maaih yietc nyungc dongh wuov yie buatc ninh mbuo mv mborqv njiec naaiv nor se dongh wuov se gorngv ndaangc mbuox mbuo deix, deix mbuo hnamv daaih mbuo aengx gorngv mbuox mbuo. Dongh wuov bieqc เดือน 5, เดือน 5 wuov daauh norm leiz-baaix naaic aqv, jiu-baang duqv dingc daaih mbuo aengx borqv jienv mbuo nyei Sunday School mingh oc. Dongh wuov yiem domh mienh wuov deix oc. Fu'jueiv dongh wuov Sunday School wuov deix nor se mv gaengh. Mv baac yie mbuo mangc gaax se gorngv daaih baengc heng jienv njiec nor, dongh wuov Sunday School fu'jueiv nyei borqv jienv mingh aqv. Mv baac ih zanc nor mbuo jiez gorn yiem domh mienh nyei ndaangc nor, jiez gorn yiem domh mienh nyei ndaangc, yiem เดือน 5 daauh norm leiz-baaix wuov jiez gorn mingh oc. Bun mbuo mbenc hnyouv oc. Taux naaic naaic mbuo nyei ziangh hoc aengx hnangv loz naaiv oc. Mbuo daaih lungh ndorm naaic 6 mong, 6 mong daaih taux mbuo yietc zungv juangc jienv hoqc liuz Ging-Sou liuz mbuo cingx daaih bieqc naaiv zoux leiz-baaix. Naaiv jauv norm ziangh hoc bun wuov dorh nzung nyei mienh. Maaih yietc nyungc nanv jienv naaiv mv baac la'kuqv mingh oc. Wuov ngaanc goiv zoih mbuo bun zeiv kotv daaih laengz zingh mbuo jiu-baang mienh muoz-doic duqv dengv ninh mbuo, daux gaux weic ninh mbuo, ninh gorngv laengz zingh camv haic tengx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo haih zoux duqv mingh ninh mbuo se daaih gorngv laengz zingh nyei waac, maiv nyungc camv, mbuox mbuo gorngv ninh mbuo laengz zingh haic mbuo mienh muoz-doic duqv mingh dengv jienv ninh mbuo oc. Orn nyei fai? Mbuo yietc zungv gorngv aamen oc. Mbuo souv jiez sin, mbuo baaux nzung gorngv, Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Mbuo Giduc mienh nyei maengc oc, mbuo zanc-zanc yaac zuqc laengz zingh Tin-Hungh, zanc-zanc yaac zuqc taaih Tin-Hungh, weic zuqc ninh njoux mbuo cuotv daaih. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, ceix korv-lienh nyei Ziouv, meih zuoqc yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac daaih mbuo nyei Ziouv, daaih dorh maanc maanc nyei Ziouv, tov fungx hnyouv bun Ziouv duqv. Mbuo baaux nzunc nor, ceng yaac laengz zingh meih Ziouv. Ceng yaac laengz yietc zungv ganh hnyouv daux gaux oc. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Yie mbuo baaux nzung gorngv ceng yaac laengz zingh haic meih Ziouv. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, bun yie mbuo duqv gapv zunv, bun yie mbuo daaih naaiv baaux nzung ceng Ziouv, taaih Ziouv, daaih yie mbuo duqv muangx Ziouv nyei kuv fienx. Zaangc Diex Tin-Hungh aac, gengh buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc njang-laangc. Yie mbuo gengh liepc Ziouv nyei mbuox faaux hlang norm ziangh hoc yie mbuo koi leiz-baaix. Dengv Ziouv Yesu hlo haic nyei mbuox daux gaux. Aamen. Yie gengh taaih Ziouv. Yie gengh taaih Ziouv, ziepc zuoqv hnyouv taaih ceng maaih aqc maaih nyei Tin-Hungh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv yie, hnamv dauh dauh lungh ndiev nyei mienh, maiv gunv jomc fai mienh maaic mienh, yaac maiv nqemh mbuo mienh waaic mienh. Ziouv ceix en yie, bun ninh nyei Dorn zoux hungh heuc lungh ndiev maanc mienh. Bun dauh dauh zoux orv nyei mienh koiv hnyouv nzuonx sienx Ziouv Yesu, yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc, za'gengh duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc, cing-nzengc nyei maengc, yietc liuz ziangh jienv nyei siang-maengc. Naaiv hnangv naaiv meih gunv bungx hnyouv kaux mbuo nyei Njoux Ziouv Yesu, mbuo nyei maengc ziouc maiv zuqc mietc, gorngv meih bungx hnyouv Ziouv Yesu. Maaih mienh maiv maaih haaix dauh hnamv mienh dongh Ziouv Yesu hnamv maanc mienh. Hnamv maiv gunv zoux orv nyei mienh, yaac hnamv mienh zoih waaic nyei mienh. Ninh buangh ninh yaac hnamv korv-lienh, ninh za'gengh hnamv mbuo taux daauh, za'gengh buatc Zaangc Diex hnamv mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh aac. Norm ziangh hoc yietc zungv zueiz njiec duqv oc. Norm ziangh hoc tov fongc horc guanh cuotv. Ziouc mbuo mbenc mbuo nyei hnyouv aqv, mbenc mbuo nyei hnyouv jangx taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo. Ziouc mbuo ginv m'zing daux gaux laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo ih ndorm a'hneiv taux naaiv Ziouv nyei biauv juangc jienv benx yietc norm sin, yietc zungv gapv jienv naaiv yie mbuo buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie laengz Ziouv Tin-Hungh hnamv yie mbuo, korv-lienh yie mbuo, maiv nqemh yie mbuo njiec baamh gen, bun meih ndoqc Dorn daic weic yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo ndongc haaix nyei camv. Yie mbuo oix fongc horc, yie jangx taux ganh dauh, yie jangx taux yie mbuo nyei ga'hlen nyei muoz-doic fai ga'naaiv nyei mienh fai benx baengc fai buangh zuqc hnyouv aqc nyei qangx, Ziouv aac. Yie jangx taux cuotv guoqv nyei gong, mission nyei gong ziex dauh, Ziouv aac. Ninh mbuo ziex norm gong oix zuqc zoux, ziex norm gong oix zuqc liuc leiz, Ziouv aac. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Norm ziangh hoc yie mbuo oix koi mbuo nyei hnyouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh fongc horc dorh ziec daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Mbuo baaux gorngv laengz zingh, buangv nzengc yie nyei hnyouv. Laengz zingh, buangv nzengc yie nyei hnyouv. Laengz zingh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Laengz zingh, weic Ziouv ganh bun mbuo ninh nyei Dorn, Yesu. Laengz zingh, laengz zingh, buangv nzengc yie nyei hnyouv. Laengz zingh, cing-nzengc nyei Tin-Hungh. Laengz zingh, weic Ziouv mienh gorngv yie butv zoih, weic zuqc Ziouv ganh zoux nyei yietc zungv weic mbuo. Give thanks. Give thanks. Yietc zungv souv jiez sin. With a grateful heart, give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. Give thanks. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One. Give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks. Laengz Giduc mienh nyei maengc oc, mbuo zanc-zanc laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv aengx souv jienv baaux, yie oix naaic gaax meih, meih sienx kaux Ziouv Yesu nyei fai? Dor-ziec Tin-Hungh aah! Kungx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux duqv cing, yietc zungv zueiz njiec duqv oc. Sou yie bun Tin-Hungh yaac bun mbuo mienh muoz-doic oc, ih ndorm mbuo aengx duqv buangh yiem naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh. Kungx Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo hnyouv cingx duqv cing. Aamen nyei fai? Aamen oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Buang, hiuv duqv gorngv mbuo nyei leiz bungx nqoi mi'aqv, mbuo buang fai mv oix buang, mv baac yie haiz, yie ganh buang jienv haiz, haiz buonv-sin, mienh muoz hiuv nyei oc, yie ganh haiz maaih deix wuov buonv-sin daaih maiv nangc 100% longx nzengc nor, zuqc buang jienv, mv oix bun nyei baengc meih mbuo. Mv zeiz gorngv nziaauc hnangv oc, mv zeiz gorngv haeqv mbuo, yie mv maaih haaix nyungc baengc haih jiex mienh lorqc. Laengz zingh Tin-Hungh oc, bun mbuo ih hnoi aengx juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh, gengh bungx laangc nyei hnangv nor yiem naaiv bungx nqoi nyei baaix ceng Tin-Hungh. Haaix zanc mbuo hnangv nor duqv juangc jienv yiem naaiv baaix ceng Tin-Hungh, juangc jienv muangx Tin-Hungh nyei waac jangx taux mbuo ziex norm leiz-baaix faam zoux leiz-baaix haiz fingx gorx gorngv taux ziepc naam mbuo mienh yiem wuov deic-bung gengh bingx nyei zoux leiz-baaix kouv haic orqc. Liuz nor bun mbuo haiz gengh hnangv nzung gorngv gengh haiz maaih laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh camv haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm aengx juangc jienv naaiv baaux ceng Tin-Hungh yaac juangc jienv ih ndorm mbuo taan Tin-Hungh nyei doz. Hiuv duqv gorngv jiex daaih wuov norm Wednesday yie duqv gorngv deix mi'aqv, mv baac ih hnoi yie aengx baeng ndaauv deix liuz hnangv janx gorngv the extended version oc. Yie hnamv daaih yie yiemc Ging-Sou mv baac yie hnamv daaih mbuo hnamv daaih mienh muoz beu jienv hnaangx daaih nyei ih hnoi. Hnangv muonz yie naaic mbuo gorngv, fai meih mbuo haiz mv dauh mienh nyei mbuox nor, mbuo haiz jangx taux haaix nyungc oc? Wuov muonz yiem leiz-baaix faam yie naaic taux maaih deix gorngv, you get different reaction. Fai yiem dauh mienh nyei mbuox oc, fai yiem ziex nyungc, maaih ziex nyungc mbuo maaih haaix dauh waac naaic maaih ziex nyungc oc. Mv baac pou-tong se gorngv meih mbuo haiz mv dauh mienh nyei mbuox naaic, meih mbuo haiz haaix nor, mbuo jangx taux haaix nyungc? Bun mbuo hnamv maiv ndaangc oc, mv zuqc dau, mv baac liuz yangh porv mengh diqv dien. Nyungc zeiv se hnangv, nyungc zeiv se hnangv se gorngv meih mbuo haiz Ndaawitv Hungh Diex nyei mbuox naaic, mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo jangx taux wuov zanc ninh zoux fu'jueiv ziangh hoc, ninh benx mangc ba'gi yungh nyei mienh fai dongh ninh duqv borngz hingh nda'maauh nyei wuov norm ziangh hoc fai? Mv baac fai mbuo jangx taux dongh ninh mborqv hingh hieh mienh wuov fai? Mbuo haiz taux ninh nyei mbuox naaic, mbuo jangx taux haaix nyungc? Liuz mbuo haiz taux Baulo Sai-Diex nyei mbuox, mbuo jangx taux haaix nyungc? Jangx taux dongh ninh duqv buangh Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic hnangv nor. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh mbuo buangh Tin-Hungh naaic mv hnangv ninh nor, it's not that drastic oc. Liuz fai jangx taux, mbuo jangx taux Baulo Sai-Diex, jangx taux ninh benx yietc dauh haengh douh, dongh siev maengc fu-sux Tin-Hungh, fungx ninh maengc bun Tin-Hungh, maiv gunv yiem jienv loh mv baac hnangv mbuo buatc naaiv oc, ninh duqv fiev fienx bun jiu-baang camv nyei oc. Mv fai mbuo jangx taux Yu^ndaatc, mbuo maaih haaix nyungc fangx daaih taux mbuo gorngv fai mbuo jangx taux Yu^ndaatc nyei mbuox naaic? Mbuo jangx taux dongh ninh maaic Ziouv Yesu wuov dauh bun duqv 30 norm loz-hnoi zinh wuov dauh mienh fai? Mbuo jangx taux ninh, mbuo haiz ninh mbuox nor, mbuo haiz jangx taux haaix nyungc? Jangx taux wuov muonz ninh mingh zom Ziouv Yesu, maaic Yesu wuov fai? Naaiv se bun mbuo jangx taux pou-tong nzunc baav naaic mbuo haiz mv dauh mienh nyei mbuox naaic mbuo haiz jangx taux camv nyungc nyei oc. Se gorngv ih hnoi Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv, bun qangx meih ginv kuv mbuox caux ginv zinh zoih, meih oix ginv haaix nyungc? Naaiv se mbuo ginv oc. Hiuv duqv mbuo yiem seix zaangc hnoi-hnoi naaic Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv, mbuo meih ziex norm dingc, maaih ziex nyungc dingc, mbuo ginv ziex nyungc oc hnoi-hnoi. Mv baac se gorngv Tin-Hungh bun qangx mbuo ginv kuv mbuox caux ginv zinh zoih nor, meih mbuo ginv nyungc mienh muoz? Ih hnoi yie oix juangc jienv caux mbuo mangc taux yie yiemc Ging-Sou hnangv oc. Yiem naaiv Cong-Mengh Sou 22 zaang da'yietv yiemc. Yie oix gorngv taux cong-mengh waac mbuox mbuo gorngv oix zuqc ginv kuv mbuox, dangh mbuo ninh mbuo faan naaiv ganh oix zuqc ginv kuv mbuox gauh longx jiex ginv zinh zoih maaih haaix nyungc eix leiz oc. Se gorngv mienh muoz mbuo koi mangc duqv, mangc gaax naaiv mienh duqv nyei oc. Yiem Cong-Mengh Waac 22 zaang da'1 yiemc, Cong-Mengh Waac hnangv naaiv mbuox mbuo gorngv, ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Maaih haaix nyungc leiz oc? Mbuo aav dangh mbuo juangc jienv mangc gaax. Se gorngv mbuo mienh doqc daaih haiz mv nangc cing, mv nangc cing nor, mbuo mangc janx nyei oc. Mbuo haaix diuc janx nyei gorngv kuv mbuox yaac mbuo mienh gorngv benx gorngv mengh dauh oc, dangh yaac porv mengh deix oc. Liuz nor mbuo juangc daux gaux oc. Tov mbuo daux gaux bun Tin-Hungh longx nyei nzuih douc ninh nyei waac ih ndorm oc, bun mbuo haiz nyei se benx zien waac zien doz yiem Tin-Hungh daaih. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx yie mbuo ih ndorm aengx duqv juangc jienv taan taux, oix hoqc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Ziouv fiev njiec naaiv bun yie mbuo zuotc taux gorngv, bun yie mbuo oix zuqc ginv maaih kuv mbuox gauh longx jiex ginv zinh zoih yiem naaiv seix zaangc. Ziouv aac, maaih haaix nyungc leiz ih ndorm tov Ziouv Tin-Hungh benx fin-saeng njaaux yie mbuo oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei hnyouv, yaac bun yie mbuo maaih suonc hnyouv suonc eix nyei norm ziangh hoc yiem Ziouv nza'hmien haih muangx daaih haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem yie nzuih cuotv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo taaih Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc yie mbuo fungx norm ziangh hoc bun Ziouv Tin-Hungh dorh. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. So mbuo hiuv duqv gorngv maiv nyungc-nyungc mbuo haih duqv ginv oc. Yiem norm seix zaangc naaiv, nyungc baav dongh mienh paaiv njiec bun mbuo, mbuox se yietc nyungc. Mbuo maiv haaix dauh, mbuo cuotv seix mbuo maiv haih duqv ginv mbuo nyei mbuox oc, dongh mienh ginv ziangx bun mbuo. Weic haaix diuc Cong-Mengh Waac gorngv heuc mbuo zuqc ginv kuv mbuox gauh longx jiex ginv zinh zoih? Mv fai hnangv yiem Gorngv Seix Zaangc Sou da'7 zaang da'1 yiemc gorngv taux gorngv, kuv mbuox se gauh longx jiex fu-sin ndaang nyei ndie. Mbuo mangc gaax maaih hnyouv leiz oc. Hnangv ih ndorm Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo ginv, Janx waac hnangv nor gorngv, mbuo Mienh waac faan daaih gorngv ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Duqv mienh taaih se gauh longx jienv, gauh longx jiem nyaanh. Yie norm X oc, tov zuiz. Mienh muoz, haaix zanc mbuo doqc Ging-Sou naaic, mbuo zuqc corng mangc gaax, mv dauh mienh fiev yiemc Ging-Sou weic haaix diuc fiev, youc haaix dauh mienh fiev oc. Mienh muoz, mbuo hnangv jangx gorngv, meih mbuo hnamv taux nyei fai, weic haaix diuc Saa^lo^morn Hungh Diex fiev yiemc Ging-Sou, fiev daaih Cong-Mengh Waac? Mbuo hiuv duqv gorngv norm yiemc Ging-Sou, yiem joux-joux waac yiem Ging-Sou haih benx longc mbuox mbuo, zorc mbuo, njaaux mbuo, tengx mbuo, maaih cong-mengh maaih fingx. Ninh mbuo hnamv taux nyei fai weic haaix diuc Saa^lo^morn Hungh Diex fiev yiemc Ging-Sou? Mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv mbuo doqc Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Saa^lo^morn Hungh Diex naaic benx butv zoih jiex wuov dauh hungh, yaac ninh benx dongh funx Ging-Sou funx guai jiex wuov dauh oc. Weic haaix diuc ninh gorngv heuc mbuo ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv, duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Ninh benx dongh butv zoih jiex wuov dauh, ninh yaac benx guai jiex wuov dauh. Weic haaix diuc ninh heuc mbuo ginv mengh dauh longx gauh longx jiex ginv zinh zoih camv? Mbuo mangc jienv mangc gaax ninh maaih hnyouv leiz oc. Janx maiv gau waac gorngv mbuox naaiv, se gorngv mbuo mangc, mangc nzuonx nqaang, mbuo dimv mangc nor se gorngv maaih mingh taux เกี่ยวกับ taux mbuo nyei mengh dauh. Hnangv naaic mbuo mienh Ging-Sou se faan daaih, ninh mbuo ganh mbuo nditv oix hngongx bun mbuo mi'aqv oc, ninh mbuo faan bun mbuo gorngv mengh dauh oc, fai yiem laangz zaangc naaic dauh mienh, ninh mbuo laangz zaangc mienh hnangv nor zieqv ninh oc. Wuov zanc wuov gitv lungh ndiev naaic mbuox naaic se haih paanx taux dauh mienh nyei mengh dauh oc. Yiem janx waac, tov zuiz oc, yie gorngv jienv gouv mingh haiz mbong ninh, mv baac maaih mienh njormh tov. Janx nyei mv joux waac gorngv favor naaiv se benx longx nyei oc, haaix mingh เกี่ยวกับ kuv mbuox. Yiem naaiv se bun mbuo zieqv taux gorngv, yiem Cong-Mengh Waac 22 zaang da'1 naaiv se haih bun mbuo zieqv taux gorngv duqv zipv fai duqv taaih oc, oix zuqc zaangv wuonv longx nyei mengh dauh oc. Hnangv cong-mengh fai zuqc taaih caux zuqc maaih mengh dauh nyei mbuox naaic gauh jaaix jiex zinh nyaanh zinh zoih fai nyungc-nyungc jaaix nyei gaax yiem naaiv seix zaangc naaiv, fai hnangv janx Seix Zaangc Sou da'7 zaang da'1 yiemc gorngv taux gauh jaaix jiex dongh mbuo fu-sin nyei ndie-ndaang oc. Hnangv gorngv yietc norm mbuox duqv zipv taaih se gauh longx jiex yietc zungv zinh zoih yiem naaiv lungh ndiev oc. Se gorngv mbuo oix aengx ganh fiev jiex fai nor, hnangv janx nyei gorngv ninh mbuo rephrase hnangv nor, da'hnangv faan ninh mbuo mienh nyei gorngv faan da'hnangv nor, yietc norm mbuox duqv zipv taaih se gauh longx jiex yietc zungv zinh zoih yiem naaiv lungh ndiev. Duqv bieqc dorngc hnyouv oc mienh muoz. Mv zeiz, mv yiemc Ging-Sou mv gorngv taux gorngv maaih zinh zoih camv butv zoih dorngc oc. Mv baac mbuo hnangv nor butv zoih, hnangv nor duqv deix zinh zoih, haaix dauh maaih deix yietc zungv ga'naaiv, mbuo hnangv nor duqv naaic aqv. Waac naaic yiem naaic oc, longc jienv yiem naaic oc. Se gorngv mbuo mauv gau zinh zoih siangx, oix butv zoih fai oix mengh dauh mengh hoc fai mbuo dorh mbuo nyei mengh dauh mingh bietv fai mbuo zoux mv deix duqv deix yietc zungv naaiv, baaic mbuo nyei mengh dauh fai ndortv hmien fai zoux hnyouv naaic, hnangv jangx gorngv mbuo ba'laqc bun zinh jiex ndaangc mi'aqv, mv zic nyei mbuo mienh waac oc. Hiuv duqv gorngv hiuv duqv nyei, mv zuqc gorngv camv oc. Mv ginv lungh ndiev maaih ziex nyungc, maaih ziex setv mienh, maaih ziex nyungc hnyouv oix mauv. Maaih deix oix butv zoih siepv fai? Maaih deix oix maaih mengh dauh camv fai? Oix butv zoih siepv maaih deix mv hnamv hoz nqaang oc. Ginv za'eix haih guangc maengc fai ginv za'eix haih hoic mbuo nyei maengc oc. Hnangv jangx jienv oc, butv zoih fai maaih ga'naaiv camv se mv dorngc, mv baac hnangv nor duqv mv horpc se haih dorngc oc. Se gorngv mbuo siangx mauv gau, siangx waaic mengh dauh zic nyei fai? Se gorngv hnangv jiex gorngv, se gorngv mbuo bietv mv deix mengh dauh, bietv mv deix zinh zoih zuqc waaic mbuo dauh mienh, mbuo mienh waac mv hiuv duqv hnangv nor faan character. Mv baac yie naaic domh nauz ninh gorngv benx jiuc setv fai mbuo, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei character naaic ninh benx hnamv mienh fai korv-lienh mienh oc. Mbuo yietc dauh dauh mienh nyei character mv benx hnangv. Liuz nor, yie mborqv jienv waac mv haih, yie mangc wuov Google Translate wuov ninh gorngv hnangv nor character ninh mbuo faan daaih duqv zuqc mv zuqc, mv baac dongh mbuo haih Janx-Taiv waac deix mangc gaax zuqc fai mv zuqc oc. Yiem naaiv Cong-Mengh Waac da'yietv zaang 19 yiemc ninh gorngv, da'faanh longc orqv nyei jauv lorz zinh nyaanh, yaac hnangv naaiv nor zungv hoic nyaanh ziouv guangc maengc. Hnangv jiex gorngv maaih deix mbuo mv hnamv hoz nqaang, kungx hnamv nyei butv zoih siepv fai hnangv nor nzunc baav mbuo zoux nyei za'eix haih guangc maengc oc. Nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, oix zuqc ndaam-dorng yaac oix zuqc hnamv hoz nqaang, mv zeiz duqv zinh minc zinh duqv butv zoih fai? Mv baac mbuo zuqc hnamv hoz nqaang maaih haaix nyungc benx cuotv oc. Hnangv ih hnoi Ging-Sou gorngv heuc mbuo ginv mengh dauh longx se gauh longx ginv zinh zoih camv. Duqv mienh taaih se gauh longx jiem nyaanh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, hnangv nor haih duqv kuv mbuox kuv mengh dauh se mbuo oix zuqc ceix mbuo dauh mienh yiem gu'nyuoz hnyouv naaic, mv zeiz yiem beih zaangc, mv baac yiem character naaic yiem gu'nyuoz ndo ndo nyei oc. Yietc dauh mienh maaih yietc dauh mienh nyei character, maaih maaih meih nyei jiuc setv, maaih maaih meih nyei sic gaaix, yie maaih nyei oc. Yietc dauh caux yietc dauh nyei character mv fih hnangv. Mv baac mbuo zuqc ceix mbuo yiem gu'nyuoz dauh mienh naaiv, ceix daaih benx cing-nzengc nyei, yiem horpc nyei oc. Mbuo haiz nyei, laengz zingh fu'jiem youz ninh zanc-zanc daux gaux gorngv heuc mbuo ziangh maengc daaih maiv dorngx nqemh maiv dorngx guaix. Mbuo zuqc ceix mbuo norm character naaiv, oix duqv kuv mbuox se kuv mbuox naaic paanx taux mbuo dauh mienh naaiv oc, mbuo nyei character naaic. Dauh mienh naaic ziangh horpc eix leiz fai? Mbuo gorngv taux naaiv jangx taux Lu^te oc, zeiz fai Lu^te, Ruth oc. Mbuo mienh muoz-doqc yiem naaiv da'nyeic zaang da'yietv taux 13 naaiv oc. Hnangv nor, daaih beiv taux gorngv longx nyei mengh dauh naaic haiz mingh go nyei oc. Bun mbuo jangx taux naaiv se yie soqv nangv nyei daaih mbuo nzuonx mingh doqc oc. Gorngv yie gorngv daaih maiv paaiv mengh nor, bun mbuo jangx taux gorngv oc, Lu^te naaic ninh nyei nqox daic mingh, mv baac ninh oix zuqc ziux goux ninh maa-buoc, zoux dorh ninh maa-buoc yaac caux ninh zuqc guangc jienv ninh domh mienh, ninh nyei deic-bung mingh ganh norm deic-bung ganh mingh caux ganh fingx yiem. Mbuo yiem naaiv mbuo doqc mbuo mangc ninh hnangv zoux. Ninh mbuox ninh maa-buoc gorngv ninh oix zuqc mingh wuov ndeic siou mbiauh ndortv. Ninh gorngv haaix dauh nyei nouh miuc ndaangc gaatv mbiauh, ninh ga'ndiev nqa'haav nqaang gan nqaang siou jienv mbiauz-ndortv mingh. Mingh gorx buangh zuqc dauh Mo^apc janx naaiv orqc, ninh nyei diuc taux ninh ndeic. Mbuo hiuv duqv jangx taux nyei fai? Naaic taux ninh nouh, Mo^apc nyei nouh gorngv, Dauh m'sieqv naaiv haaix dauh? Liuz ninh mbuo mbuox ninh, porv mengh mbuox ninh, ninh se haaix dauh haaix dauh. Liuz wuov dauh ndeic-ziouv Mo^apc gorngv, mbuox dauh Lu^te gorngv, Meih mv duqv mingh nzaaux mbiauz-ndortv yiem ganh norm ndeic aqv oc. Yiem naaiv dingc naaiv, dongh m'jangc dorn ndamv daaih nyei wuom meih yaac hopv duqv. Ninh aengx gorngv mbuox dauh, hnangv deix ninh guarantee wuov dauh Lu^te gorngv ninh mv oix bun m'jangc dorn daaih รบกวน ninh oc. Ninh zuqc gorngv, liuz Lu^te nor gorngv mbuox ninh, naaic gaax dauh Mo^apc, ninh gorngv, Domh gorx aac, yie weic haaix diuc haih puix duqv meih ndongc naaiv korv-lienh yie? Ninh gorngv, mbuo doqc jienv mingh, ninh gorngv ninh duqv haiz Lu^te nyei mengh dauh mengh hoc duqv sing taux ninh mbuo, ninh duqv hiuv. Ninh hnangv nor tengx ninh nyei maa-buoc, ninh zoux kuv sic. Mv gunv ninh ganh fingx mienh ninh taux daaih naaic, ninh nyei bou yaac, jiez gorn nyei bou buatc ninh gengh benx mienh zingx mienh zoux gong maiv lueic oc. Hnangv nor haih duqv kuv mbuox se oix zuqc ceix mbuox dauh mienh nyei gu'nyuoz naaiv oc. Haaix nyungc dongh wuov lorqc, waaic nyei mienh dauh nor, zunh siepv nyei, cuotv siepv nyei, longx nyei nor aqc duqv nyei. Mv baac mbuo jangx taux naaiv, naaiv hnangv jiex gorngv wuov, naaiv mbuo ganh nzuonx mingh doqc mangc oc, yie mv zuqc gorngv aqv. Kuv mengh dauh, longx nyei mengh dauh se hnangv mbuo buatc, oix zuqc mbuoqc Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Mose kuinx I^saa^laa^en Mienh muangx Tin-Hungh nyei waac fih hnangv nyei. Yaac mbuo oix zuqc ziangh, hnangv jangx mbuo gorngv nor, ziangh bun Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv Baulo kuinx Ko^lin^to jiu-baang, mbuo oix zuqc zoux horpc Ziouv nyei hnyouv. Hnangv jangx mbuo gorngv, mbuo ziangh mbuo maengc ziangh maiv dorngx nqemh, maiv dorngx puix, maiv dorngx nqemh. Zanc-zanc oix zuqc ziepc zuoqv laangh fim yiem Tin-Hungh fai yiem mbuo baamh mienh nyei mbu'ndongx. Yiem naaiv Gong-Zoh sou 24 zaang 16 yiemc naaiv mbuo jangx taux gorngv hnangv nor, Baulo ninh gorngv oc, dongh maaih mienh gox ninh, mv baac ninh gorngv mbuox wuov deix, Weic naaiv yie longc nzengc qaqv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien caux zuangx mienh nyei nza'hmien, zanc-zanc longc ziepc zuoqv nyei laangh fim. Hnangv jangx gorngv mbuo keep clear conscience yiem mbuo Tin-Hungh nza'hmien caux yiem mbuo baamh mienh nza'hmien, mienh maiv dorngx gox mbuo. Gox yaac hnangv nor, jaa waac hnangv. Fih hnangv nyei Cong-Mengh Sou, Cong-Mengh Waac 3 zaang 3 nor 4 njaaux taux mbuo gorngv, bun hnamv caux ziepc zuoqv nyei kuangx jienv mbuo jaang oc. Mbuo mienh nyei Ging-Sou naaiv gorngv, maiv dungx guangc hnamv nyei ziepc zuoqv nyei jauv. Oix zuqc zorqv daaih kuangx jienv meih nyei jaang, aengx fiev jienv meih nyei hnyouv gu'nyuoz. Hnangv naaic ziux Tin-Hungh caux baamh mienh mangc meih zoux duqv horpc nyei, maaih mengh dauh longx nyei. Aengx gorngv nzunc, kuv mbuox yiem naaiv se gorngv taux tongx nimc fai maaih mengh dauh. Yiem loz-waac se beiv taux gorngv korv-lienh, hnamv maaih korv-lienh. Hnangv mbuo zoux kuv sic, maiv nyungc dorngc, you can't, hnangv jangx gorngv, you can't go wrong with love and kindness. Zoux nyei kuv sic, hnangv jangx Lu^te zoux nyei kuv sic, zunh buangv ganh norm fingx, mingh taux ganh norm deic-bung. Gorngv maaih hnamv, maaih korv-lienh hnyouv, mbuo zoux kuv sic zoux longx laanh korv-lienh laanh. Naaiv maaih eix leiz mingh taux naaic oc. Gorngv mbuo bun Tin-Hungh nyei hnamv caux korv-lienh, janx waac gorngv benx yietc norm biangh kuing kuangx jienv mbuo jaang. Naaiv norm bun mbuo mv gunv, maiv daan yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv baac yiem mbuo mienh muoz nyei nza'hmien yaac haih duqv mienh gorngv, Ov, dauh mienh se benx kuv mienh, benx mienh longx mienh. Hnangv jangx mbuo gorngv nor, kuv mbuox fai kuv mengh dauh se gauh longx jiex ziex nyungc zinh nyaanh yiem naaiv lungh ndiev oc. Mv dauh janx Charles Swindoll, mbuo dongh wuov mienh lunx deix doqc devotion Bible fai ninh yaac benx dauh fin-saeng, zunh doz mienh, benx mbuo nyungc jiu-baang evangelical fin-saeng. Ninh gorngv, Maiv haaix nyungc gorngv mbui jiex caux maaih qaqv jiex mbuo m'dauh mienh nyei ziepc zuoqv fai zingx nyei maengc. Zien nyei, hnangv jangx gorngv yietc koiv fangx gauh camv jiex 1000 joux waac. Ziepc zuoqv fai zingx nyei maengc naaic gauh maaih qaqv jiex ziex nyungc. Hnangv mbuo gorngv kuv mbuox fai kuv mengh dauh naaic haih mingh paanx taux, hnangv jiex gorngv integrity, mbuo mienh waac hiuv duqv gorngv ziepc zuoqv fai zingx nyei maengc oc. Hiuv duqv gorngv waaic nyei naaic mbuo hungh hec nyei lorqc, hungh haic zoux, haaix nyungc waaic naaic hec duqv zoux yaac mingh siepv. Waaic nyei sic hec duqv zoux, waaic nyei mengh dauh yaac hec duqv zunh, baac longx nyei se aqc nyei oc. Hnangv nor gorngv ziepc zuoqv zingx nyei maengc naaic se manc-manc nyei ceix aqv. Nzunc nzunc hnangv jiex gorngv mbuo hnoi-hnoi mbuo zanc-zanc mbuo zuqc dingc horpc, mbuo dingc horpc fai maiv horpc. Haaix zanc mbuo dingc horpc nyei jauv fai zingx nyei waac naaic haih ceix mbuo benx zingx fai ziepc zuoqv wuov dauh mienh norm maengc. Longc deix i joux waac, zingx nyei caux baengh fim nyei. Hnangv mbuo gorngv zingx caux ziepc zuoqv nyei maengc naaic se jaaix haic. Aqc duqv ceix nyei, mv baac hnangv nor daaih ziouc mbuo hiuv hec duqv caeqv gau. Nzunc baav naaic mbuo longc ziangh seix nyei ceix mbuo norm mbuox, ceix mbuo norm mienh. Hnangv nor, ziangh seix nyei ceix mbuo norm mbuox, kuv mengh dauh kuv mbuox, zoux mv horpc yietc piatv zaux kaa fai zoux dorngc yietc nyungc hnangv. Hnangv nor, mbuo nyei zingx nyei maengc, ziepc zuoqv nyei maengc ndortv nzengc aqv. Hnangv nor se Tin-Hungh mbuox mbuo zuqc mbungh, zuqc guv jienv hnyouv zanc-zanc, gingx jienv hnyouv zanc-zanc. Mbuo hnangv nor ceix maaih zingx nyei fai ziepc zuoqv nyei maengc, hnamv daaih mv zuqc gorngv, mv zuqc gorngv muonc oc. Lengc jeiv mbuo Giduc mienh, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei ziangh maengc hnoi-hnoi benx ziangh horngh nyei, benx zingx nyei, ziepc zuoqv nyei, bangc sienx fim oc. Hiuv duqv gorngv mienh muoz jangx duqv fai mbuo jiu-baang nyei mission statement, mbuo nyei mouz deic nyei waac gorngv hnangv nor. Da'yietv bun mbuo mangc oc. Mbuo ziangh naaic, mbuo nyei mission statement gorngv, houc zuqc ziangh hnoi-hnoi nyei, ziangh hnoi-hnoi nyei ziangh maengc, dongh haih dorh duqv pou-tong nyei mienh daaih longc nzengc hnyouv gan Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei maengc ziangh horngh nyei, zingx nyei, baengh fim nyei, ziepc zuoqv nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien hnangv nor, ziepc zuoqv nyei integrity naaic ninh gan nyei daaih nyei, mbuo mv zuqc hnangv nor, mv zuqc hnangv nor caux fiem taux ninh. Se gorngv mbuo ziangh mbuo nyei ziangh maengc hnangv nor naaiv, ninh ganh ceix ninh ganh nyei, bieqc hnyouv oc. Liuz mv dauh Janx, Oswald Chambers gorngv taux mbuo, mbuo gorngv ninh yaac benx fiev doqc Ging-Sou nyei sou, mbuo hiuv duqv mienh haiz camv nyei, mienh mbuo doqc Devotion Bible deix mbuo hiuv duqv nyei. Ninh gorngv heuc maiv dungx dengv haaix nyungc dongh maiv maaih Tin-Hungh zoux gorn-baengx nyei. Gorngv daaih zien nyei, nangv nyei, mv baac maaih eix leiz nyei oc. Mv deix waac naaiv bun mbuo jangx taux gorngv hnangv jauv gorngv mbuo benx Giduc mienh naaic, mbuo zuqc hnangv mbuo ih ndorm nyei nzung, mbuo haiz mbuo baaux nyei gorngv, Tin-Hungh heuc mbuo daaih caux ninh juangc yangh jauv. Tin-Hungh heuc mbuo daaih muangx ninh nyei waac, yaac zuqc simv nqoi seix hnyouv nyei sic. Mbuo yiem naaiv baamh gen mbuo mv haih hnoi-hnoi mbuo zuqc buangh seix hnyouv sic, mv baac mbuo, Ging-Sou hnangv nor mbuo heuc mbuo zuqc simv, zuqc biaux oc. Haaix zanc mbuo zoux hingh mv deix buo nyungc naaiv, mbuo mv dauh mienh naaiv, ninh haih ceix faaux longx faaux oc. Janx waac gorngv, It has been said that character is what we are when nobody is watching. Mbuo mienh waac mbuo duqv hnangv nor faan, mv dauh mienh naaiv, mv dauh mienh naaic, se gorngv benx mienh longx mienh fai nor, ninh yiem mienh camv nza'hmien fai yiem ninh ganh nyei biauv daaih douz dauh mienh nyei aqv, norm eix leiz naaic. Maaih deix naaic, hiuv duqv gorngv mbuo naaiv baamh gen maaih baamh mienh mbuo maaih ziex nyungc, maaih haaix jiex gorngv maaih ziex setv maaih ziex nyungc mienh. Maaih deix yiem domh zuangx dorngx benx yietc nyungc mienh. Maaih deix caux ninh hmuangv doic benx yietc mienh, maaih deix ninh ganh gu'ndoqc yiem benx yietc dauh mienh. Mv baac se gorngv benx kuv nyei, maaih kuv character naaic, m'dauh mienh naaic, mv gunv mienh mangc fai mv mangc, daaih douz dauh mienh nyei, daaih douz dauh lov nyei oc. Liuz nguaaz naaic se mbuo mangc gaax mbuo naaic, daaih douz dauh mienh fai mbuo yiem mienh muoz nza'hmien caux domh zuangx dorngx, yiem daaih zoux leiz-baaix ziangh hoc, Sunday, douz dauh mienh, mingh zoux gong nyei ziangh hoc ni, douz dauh mienh fai, fai benx ganh dauh mienh, fai caux hmuangv doic, fai caux mbuo ganh yiem gu'ndoqc caux douz dauh mienh fai? Bun mbuo corngx taux naaiv, hnamv taux naaiv. Liuz Billy Graham yaac gorngv maaih joux waac gorngv daaih haiz yietc liuz yiem jienv nyei hnyouv. Ninh gorngv, ziepc zuoqv nyei fai zingx nyei maengc naaic benx wuov nyouh nyei ga'naaiv gitv jienv ziex nyungc yiem mbuo nyei ziangh maengc. Ninh gorngv se gorngv mbuo nyei buonv-sin wangc siangx nyei jauv zuqc dingx laaih fai zuqc ndortv, mv maaih nyungc zuqc ndortv. Mv baac, gorngv dorngx mingh tov zuiz, se gorngv mbuo nyei zinh zoih ndortv, mv maaih nyungc ndortv. Mv baac se gorngv mbuo nyei sin zaangc nyei longx wangc siangx nyei jauv ndortv, nziex nyungc baav haih ndortv. Mv baac se gorngv mbuo nyei mv dauh mienh, mv norm character mbuo nyei ndortv nor, yietc zungv ndortv nzengc aqv oc. Porv mengh gorngv, gorngv liangv nyei se gorngv, yietc hnangv janx waac gorngv end of the day, fai mbuo nyei maengc yiem naaiv seix zaangc jiex liuz naaic aqv, maaih zengc njiec yaac bun mienh jangx taux naaic mbuo nyei mbuox hnangv oc, mienh muoz. Mv duqv mienh muoz jangx taux naaiv fai mv jangx taux mbuo, yie haih hnamv taux camv nyei. Weic zuqc mbuo hnoi-hnoi mbuo busy daaih mbuo mv hnamv taux nqox nqaang, mv hnamv taux haaix nyungc. Mbuo mangc jienv mbuo gong zoux jienv mingh, mbuo duqv haaix nyungc ei hnyouv zoux oc. Mv baac mbuo mv hnamv taux mbuo gorngv mbuo nyei tauv nqa'haav laai wuov gouv qiex, mbuo setv mueiz hnoi mbuo jiex liuz norm baamh gen, mbuo nyei maengc jiex liuz. Yietc nyungc mienh jangx taux mbuo se mbuo nyei mbuox. Haaix zanc mbuo mingh taux biopv se yinh oc, haiz mienh camv gorngv taux mv dauh mienh benx haaix nyungc mienh, mv baac mienh muoz mv dungx zuov taux hnoi. Mbuo hnoi-hnoi Tin-Hungh bun qangx mbuo fiev mbuo nyei ziangh maengc daan, bun mienh doqc taux biopv se, buov mbuo nyei se hnoi. Mbuo ih zanc maaih qangx Tin-Hungh bun mbuo. Se gorngv meih mv oix meih nyei taux wuov hnoi mienh hnangv nor doqc meih nyei ziangh maengc daan, ih hnoi meih maaih qangx fiev meih nyei siang-gouv oc. Yiem naaiv Tidatc Sou 2 zaang 7 yiemc, Baulo sai-diex yaac kuinx dauh siang-mienh lunx fin-saeng gorngv, nyungc-nyungc oix zuqc zoux kuv nyungc zeiv. Yiem mienh nyei waac gorngv, yiem maanc sic meih yaac oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaic caux meih doix-dekc wuov deix zuqc ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh mbuo. Maiv daan njaaux taux zunh doz mienh fai ziex sic mienh fai maaih ndaam gong-buonc nyei mienh yiem naaiv jiu-baang, mv baac bun mbuo jangx taux gorngv, mbuo zoux nyei sic gorngv nyei waac, mbuo zuqc ndaam-dorng. Hnangv Baulo njaaux wuov dauh mienh lunx fin-saeng gorngv, heuc ninh gorngv nyei waac njaaux nyei doz zien zuqc zien zingx. Mv gunv maaih mienh daanh, maaih mienh gox, hnangv jangx mbuo mangc mienh gox Baulo sai-diex hnangv nor, maiv nyei เหตุผล oc. Zoux setv mueiz, doqc jangx mbuo njaanh njormh wuov deix nyei duqv oc. Janx waac gorngv, yie haiz mv joux waac nor mienh nyie nzengc aqv oc. Dongh wuov njormh wuov deix, njaanh wuov deix nyie duqv oc. Ih nqamv mbuo nyie duqv. Ih hnoi soqv gorngv nangv nyei aengx gauh soqv nangv deix daaih gorngv, mbuo duqv kuv mbuox fai zuqv mienh taaih se yiem mv norm mbuox naaiv se gauh longx jiex yietc zungv zinh zoih naaiv lungh ndiev oc. Maaih kuv mbuox zuqv zipv tengx, maaih kuv mengh dauh se oix zuqc ceix mbuo mv dauh mienh nyei gu'nyuoz hnyouv naaiv mv dauh mienh oc. Yaac jangx taux jangx dauh fin-saeng gorngv, maiv haaix nyungc gauh maaih qaqv jiex maaih ziepc zuoqv fai zingx nyei maengc oc. Yaac jangx taux Billy Graham gorngv nyei waac oc, nyungc-nyungc se gorngv zinh zoih ndortv, mbuo mv ndortv nyungc mbuo haih ceix nyei. Se gorngv mbuo sin zaangc zuqc Sou-ndortv, nzeix nyungc baav hnangv fai? Mv baac se gorngv mbuo nyei mv dauh mienh, mbuo nyei character ndortv liuz nor, hnangv nor nzengc mi'aqv, ziangx maiv loh. Hnangv jaax gorngv nor, yietc hnoi yietc hnoi jomc naaic, at the end of the day caux yiem mbuo nyei seix jiex, all we got is our name. Liuz bun mbuo jangx taux norm ziangh hoc yie oix bun mbuo hnamv taux, oix corngh taux hiuv duqv gorngv ih hnoi nyei Ging-Sou waac naaic nangv nyei yaac hec nyei, mv zuqc hnangv nor porv mengh zuqc haaix camv oc. Mv baac bun mbuo, yie oix bun mbuo corngh taux gaax, naaic gaax mbuo ganh, mbuo maaih kuv mbuox nyei fai? Mbuo nyei mbuox naaic benx kuv mbuox nyei fai? Mbuo ndorm-ndorm hnoi-hnoi mbuo mangc gingx, mbuo oix mbuo buatc nyei fai? Se gorngv mbuo mangc gingx mbuo buatc mbuo mv oix, m'dauh mienh mbuo buatc mbuo ganh mbuo mv oix, mbuo maaih qangx tiuv nyei oc. Hnangv jangx gorngv maiv dungx zuov taux biopv sei hnoi mienh doqc mbuo nyei ziangh maengc daan. Ih zanc mbuo maaih qangx, Tin-Hungh bun qangx mbuo, mbuo fiev mbuo nyei ziangh maengc daan oc. Liuz, hiuv duqv gorngv mbuo baamh mienh naaic mbuo mv oix gorngv taux daic, mv oix gorngv taux jiex seix lorqc, mv baac bun mbuo mbungh zingh mbungh hoz nyei jauv oc. Mbuo oix hnangv nor mienh jangx taux mbuo, hnangv jaax jiez gorn waac yie gorngv taux mbuo, se gorngv mbuo haiz wuov dauh mienh mbuox naaic, mbuo jangx taux haaix nyungc? Hnangv wuov nyungc zeiv yie gorngv taux wuov, Ndaawitv Hungh Diex caux Baulo Sai-Diex caux Yu^ndaa, yie dorh maaih camv nyei lorqc, mv baac yie dorh deix buo nyungc zeiv bun mbuo. Se gorngv mbuo haiz naaiv deix buo nyungc mbuox naaic, mbuo jangx taux haaix nyungc? Fih hnangv nyei bun mbuo ih hnoi zorngh taux ih ndorm, mbuo nyei seix jiex liuz, oix mienh jangx taux, jangx mbuo jangx taux haaix nyungc? Mbuo dauh mienh naaiv gorngv taux mbuo norm mbuox naaiv fu-zanx naaiv mienh jangx taux haaix nyungc? Bun mbuo maaih ziangh hoc nyei oc, sorng taux naaiv. Hnangv nor mbuo yietc zanc, hnangv jiex gorngv nangv nyei, hnangv daaih mbuo maaih deix zueiz jienv njormh, maaih deix zueiz kuonv jienv njormh ziangx mi'aqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo ih ndorm juangc jienv mangc oc. Liuz wuov, hnangv yie gorngv daaih mv tong dapc, mbuo nzuonx mingh doqc Ging-Sou aengx paan mingh puoqv nzuonx aengx mangc longx deix oc. Hnangv nor mbuo yietc zungv juangc yie daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo zaah taux mbuo ganh nyei maengc norm ziangh hoc ih zanc norm qangx zueiz jienv naaiv, bun mbuo mangc gaax, mbuo nyei mbuox se benx kuv mbuox fai? Mbuo nyei laangz zaangc mienh buatc mbuo se benx haaix nyungc mienh? Bun mbuo buatc mbuo se benx orqv mienh fai benx zingx nyei mienh fai ziepc zuoqv nyei mienh fai huotv mienh nyei mienh fai benx hnyouv beqv nyei mienh fai? Bun mbuo corngh taux naaiv mv duqv mangc ganh dauh, mv duqv mangc zaaix, mv duqv mangc mbiaauc, mv duqv mangc ndaangc, mv duqv mangc hnangv, mangc taux mbuo ganh nyei maengc oc. Mangc taux mbuo ganh. Se gorngv mbuo buatc maiv oix dongh mbuo buatc nyei, mbuo maaih qangx nyei, Tin-Hungh bun qangx mbuo tiuv zorc mingh. Bun ih hnoi nyei Ging-Sou waac, Cong-Mengh Sou 22 zaang da'1, zanc jienv mbuo nyei hnyouv, yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei bun mbuo, Ging-Sou njaaux mbuo gorngv mbuo zuqc ginv mingh dauh longx nyei, gauh longc jienv qiex, ginv zinh zoih yiem norm seix zaangc oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun qangx yie mbuo duqv juangc jienv mangc taux ih ndorm nyei Ging-Sou. Ziouv aac, Ziouv maiv hec mbuo daaih benx meih naamh nyouz, mv baac Ziouv aac, yie mbuo yietc dauh caux dauh mv fih hnangv, yietc norm qangx caux norm qangx mv fih hnangv. Ziouv Tin-Hungh aac, mv gunv yie mbuo ndortv njiec haaix norm qangx, fai ih zanc yiem zuqc haaix norm qangx, tov Tin-Hungh bun yie mbuo zorc yie mbuo ganh. O Ziouv aac, dongh longx nyei tov Tin-Hungh bun yie mbuo aengx zoux jienv mingh. Dongh maiv puix Tin-Hungh nyei bun yie mbuo haih goiv hnyouv guangc zuiz, bun yie mbuo zorc yie mbuo ganh. Ziangh daaih maiv dorngx nqemh maiv dorngx guaix, Ziouv Tin-Hungh aac. Yiem maiv daan yiem Tin-Hungh nza'hmien, mv baac yiem yie mbuo mienh muoz mbu'ndongx qangx, maiv dorngx nqemh maiv dorngx daanh. Laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv aac, bun ih ndorm nyei Ging-Sou waac haih zipv ziangh biouv yiem mbuo maengc. O Ziouv aac, bun yie mbuo jangx taux, bun yie mbuo hnoi-hnoi zuqc ging jienv hnyouv, ceix yie mbuo dauh mienh ceix norm mbuox. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tov Tin-Hungh bun qaqv yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo baamh mienh zanc-zanc zuqc zuiz Tin-Hungh yaac zanc-zanc zoux dorngc. Tov Ziouv bun qaqv yie mbuo haih borngz duqv hingh mbuo nyei apv eix, gunv duqv hingh mbuo apv eix oc. Ziouv aac, nzunc baav yie mbuo nyei apv eix dorh yie mbuo mingh zoux dongh maiv horpc nyei, gorngv maiv horpc nyei waac, gorngv maiv lamh longc nyei waac fai ziex nyungc ziqc zuiz Tin-Hungh fai ziqc zuiz mbuo mienh muoz, tov Ziouv guangc zuiz bun yie mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix jiez siang-mienh nyei mingh hnoi mingh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv nyei hnamv bun njiec yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, mbuo ceng meih taaih meih, bun naaiv nyungc qangx yie mbuo hnoi-hnoi guangc yie mbuo zuiz yaac bun yie mbuo, bun siang-qangx yie mbuo haih goiv yienc benx siang-mienh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Yie mbuo ceng meih taaih meih weic norm ziangh hoc yie mbuo duqv juangc jienv mangc ih hnoi Ging-Sou. Laengz zingh dor-ziec. Yaac tov Ziouv beu jienv yie mbuo gorx-muoc cuotv naaiv mingh duqv Ziouv baengh orn, njien-youh orn-lorqc, bieqc cuotv mingh kauv hoqc fai mingh lorz nyanc hopv, bieqc cuotv niouv cie, koi cie, tov Ziouv Tin-Hungh ziux goux dauh dauh Ziouv naamh nyouz oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv nyei en siang bun yie mbuo hnoi-hnoi maiv jomc, mbuo zunh maiv haih jomc Ziouv nyei en. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ih zanc mbuo guon norm ziangh hoc hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.